Gdje je slovo ono što će da se rodi, gdje je ono slovo što će da se zgodi? Doći ćeš jednog dana na čelu oklopnika sa sjevera i srušiti do temelja moj grad, blažen u sebi, veleći. Uništen je on sad i uništena je nevjerna njegova vjera. I čudit će se potom kad čuješ kako ponovno koračam tih po gradu, opet te želeći. Pa tajno ćeš kao vijest uhoda sa zapada moje žilište sažeći do samog dna i pada. I reći ćeš onda svoje tamne riječi, sada je ovo gnjezdo već gotovo, crknut će taj pas seći od samih jada. A ja ću začudo još na zemlji prisutan sniti, pa kao mudar badac sa istoka, što drugom brani da bdije istnije. Sasućeš otrov u moj zdenac iz koga mi je piti i smijat će se vas opijen kako me više neće biti. Ti ništa ne znaš o gradu u kome ja živim, ti nemaš pojma o kući u kojoj ja jedem, ti ne znaš ništa o hladnom zdencu iz koga ja pijem. Sa juga lukav robac, predušen kao trgovac, vinograd ćeš moj doživlje sasući, pod nogama ubogim da bude manje hlada, i ponor veći i više glada da ima u staništima. A ja ću ti ovako iz daljine svoju prastaru istinu izreći. Ti ne znaš ništa o znacima vinograda, niti vinogradara njegovog. Ti ne znaš vrijednost takvog dara. Da tavorenje moje na tvrdoj zemlji veoma je kratko, ali opako. Ništeći njegove prave pojave, utvrđuješ ti upravo tako njegove jave i njegove sne. Oružnik si najzad najstrožiji, istražnik Božji, krvav do očiju, do očaja bijesan od borbe za žive i mrtve robe. Zapalit ćeš me znam na kraju priče, zapalit ćeš me znam na tvojoj presvetoj i svjetloj lomači. Koja u tebi eto već niče. A ja se na tome tvome strasnom i strašnome stratištu neću niti pomoći. I bit ću ljevoj kao stranac kamen dok posao svoj ne svršiš i ne svršiš posao. Tvoj plamen, taj kraj, takav slavit će tvoj trikrati amen, amen, amen. Na mome mjestu ležat će pepeo za kojim će se otimati žene. Ali ostaće zato poslije mene na prvoj kamenoj gromači iz nekih dobrih i bolnih ruka prosvala svjetna poruka. Kada učiniti se za cilj tvoja je svrsi svojoj najbliža, znaj da jest. I tijelo to njegovo bilo samo častka njegova križa.
ti tijelo tek njegovo uze, a tijelo to bija za njega zatvor njegov i njegove suze. Ne rekao bi ti već jednom da o meni zaista ne znaš ništa, da ne znaš ništa o mome luku i strijeli, da ne znaš o mome štitu i maču. Da nemaš pojma o tim ljutim oružjima, da ne znaš ništa o mome bijednom tijelu, ni kakav on žarki plamen u sebi ima. Čekam te jer znam doći ćeš opet jednog dana. Zakleo si se čvrsto na to, na kaležu, na križu, na oštrici mača, pijan od pojanja prokletstva i dima tamjana, pa dođi. Navikao sam davno na tvoje pohode, kao na neke velike bolesti što stižu iz daleka. Kao na goleme ledine i strašne vode, što donosi sve jače ova noćna rijeka Mača.